se loro prendesse sky sarebbe il top perchè sia cura che flash e la ulti è per pushare proprio eccola lì arriva beh io vado di classic dash inside raga compro solo il wall the floor flashback no la colonna l'ultimo giocatore l'anore grassi li ha menti Mi fa a tutti quella classica Vabbè vecchio ma è bello Qualcuno push a mint con me di nuovo Ho anche messo male il muro tra tutto In scivolata ne ho una sola Ah Tutti i tube Tutti i tube Tutti i tube Coi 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 Lore lo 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 No ragazzi non c'è Ma c'è un altro site oggi Qui c'è un'arma Spike piazzata La tasta è via Manca un solo nemico Adesso Ma vai a cagare Questa è casa nostra Tegnamoli alla larga Buonasera Addio Buono Scappa a piazza Vai e ti esplodo Mida Non sono andati via per forza Un altro mi sa Ok spike down Un altro 1 È one shot L'ho Non è one shot piazza Non è one shot Un altro Biop Un altro Ho dato di nuovo di guardian Dio Che gli vai Io posso Niente Dio Odio? Insight mi sa eh? E' un insight E' morto con l'insight? La mia roba non l'ha mai fatto cillecca! Dov'è più festeggiare! No pazzo ho sgravato Che poi con l'ulti corre all'infinito? Oh no E' fuori Bruh Ah ma fa ancora sti Andiamo a catch Ultimo giocatore Noo vecchio 50 l'ho fatto Fratello fatti una quod Cresci ragazzina Mannanzo sto cazzo di c***o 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 Tu hai preso un golding e qualcosa Io sono veloce Assurdo Mk C***o C****o C***o Due dove ecco Vieni un mano ha di bulldog molto easy Speroous e CHI EFRE Io超 N amount Hanno droppato la spide Eh raga zero supporto fro Hanno la Stai zitto Da perdere Da perdere Lì ci sono gli op Lì ci sono gli op No ho detto lì ci sono io La mia arma No io ho capito gli op Lì ci sono gli op Non mi pare di averlo detto Eh perché l'abbiamo capito in 3D No Fuori dai fuori Cerche cerche Manca un solo nemico Via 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 Piezza se vuoi l'op è in mid Ok Faccio un bel uomo Capito dove cazzo fosse Quintiniamo a sentire sto cugione qua che corriva Qualcuno vuole Vuole un becco Sono già morti Niente oh slidando 142 Ragazzi slidando e sprayando Eh ma è così Non se la fate sono scusate Quastardi Ma cosa fanno vecchio Cosa fanno Ma ma che babbi di macchia Grazie mille Lol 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 Caccaia babana Stop it Get some help Come? 500 100 Ma no Spanico Spike a terra al centro Aiuto aiuto Non vedo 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 Di Somebody Gli amici al centro, vattene! Vieni qua! Ah dai! L'emico ha avvistato i mini! E' qui! E' qui! 30 secondi rimani! E' qui! Ma fammi sentire! Ma... Guarda com'è pronto a correre vedendo! Guarda! Guarda! Gioco ad Apex Legends 24 set! Io me ne vado! Spike a terra in atto! Guardate qua! Manca un solo nemico! Un nemico ha avvistato in A! Devo andare! Ti sono gravata grosso! Ultimo round al ultimo... Vabbè li abbiamo arati! Ho fatto hit Barker con l'op questo qua! Ti ha fatto hit Barker con l'op fratello! Che roba! Che roba! Che roba! Vabbè vecchio ma quella roba lì! Shot! Ho fatto il ruido! E' interemo il grise di frenzy! Raga ma nessuno trasta la nostra idea! Sono pusciata! Devo andare! Via via! Sono due in... E' la caduta! Sky a terra! Ok bene l'ultimo! E' qua! E' qua! E' qua! E' qua! Eh! Fatto lo taglio da che c'ho la frenzy! Qua qua qua! Easy! E' qua! E' qua! Mi ha preso quella... E' qua! E' qua! Eh vabbè Zima se l'aspettavano adesso... E' ovvio! E' inside! Entry fragger for the win! Raga adesso è uguale ma... Si si ripuscia di nuovo! E' vicino alla base difensore! One shot! Manca un... Scusi! Ragazzi... E' durata un cazzo sta partita! Un pochissimo è durata! Ti abbiamo unati! Ragazzi! Grazie! Grazie!